Girira ahari maneja wa roogi ezi Dina Tumuhimbise, omugyenzi aizireho n'omukazi kandi bapangisa roogi obwe barikugira ngu baine enshonga ezi barikwenda kuganiiraho beitu kandi bwanyima y'akaire kakye omukazi yaarugamu kandi ku bagiire kuza kureeba omushaija baashanga afiire. Agamba nka hati onu omusaija akaba atakwenda kuruga mu ruumu kandi twagya kubyama tukore tuta? Naanye mugamba nti teera boosi omugambe twagya kubyama kandi omusaija owaari mu ruumu takwenda kukora ki? Kurugamu. Agiteera boosi esimu amara kumuteera boosi amugamba nti mumwimukye arugemu ahakuba muramara kukinga ogu naanaraaramu naaba naashashura sente z'okuraaramu eza naiti. Wilberforce Asiimwe, Mukama w'ebaara naagumizamu agira ngu amazire emyaka mukaaga arikukora omurimo ogu kandi ngu eki nikyo kizibu ky'okubanza omuntu kufeera omu roogi ze. Naija ninyiruka nasanga gate enu esibire, kumara kusanga esibire nagenda aheeru nasangayo omwojo wange wa mobile money namukaguza kiki ekiroho yagamba enyima oku hariyo ekizibu. Naija nateera gate omwisiki yankingurira kuhikaho nasangayo omusaija omusaija agenze mu ruumu afiire. Twekebezaga endwara. Hakaba hariho omuntu kwija nk'omu baara akozire ki? Obundi aine oburwaire bukumutalibaniza. Baitu from the genetic history, bekebezege nanka oburwaire, tusobora kumanya obundi baine nka pressure, obundi aine oburwaire obundi obumutalibaniize. So nka hati abantu twemanyaga obwomeezi bwaitu tukyali bwomeezi. Bwanyima y'omushaija ogu kufa, ab'ekika kye boona bangire kureebekaho obwe barikugira ngu mukama wa roogi amuziike kandi eki kyagyemesereza pooriisi kutwara omutumbi omu kabafu ah'eirwariro rya Kagadi nikwo babaase kwetegyereza ekimwitsire beitu tayenzire kugambira aha kamera zaitu aha nshonga ezi. Omugyenzi yaatsiga abaana bashatu hamwe n'omukazi omwe. Omuganda abatuura ba waadi ya Kasiino omuri Kyenjojo Town Council.